Hey sister, Taimani ndizingothamangabe kodi? Musanayankhule chilichonse. Taimani kaye. Kodi meseniyo ndi okwatira, eh? Ayiso, iweyo ukusokoneza. Mwina alipo amene ukumufanizira, koma ineyo sindinakwatirepo. Ndipo ndilibe mwana, ndilibenso banja ineyo. Koma ineyo nthawi ina yake ndinamva ndithu kuti Brian akakupanga ukwati. Ndipo ndikalekale ukhoza kukhalanso ndi mwana panopa iweyo. Ayiso, khulupirira. Ineyo sindinakwatirepo ndili single. Iwe, ndikwatira bwanji pamene nsikana wokongola ngati iweyo sunakwatire, eh? Ndimadikirira iweyo ka. Chabwino, ine kukulola sivuto, ndikungofuna kwa umboni basi. Ndiyete kwanu tikafunse. Kwathu? Anthu onse kulibe achokapo. Muzi wonse maneba anga sungakapezeko munthu wina aliyense. Ena apita ku kwati, ena apita kumunda, muzi wonse kulibe, asala ndi agalu basi. Okay, zisavute. Ndipase nambala ya abusa ako ndifunse. Kenako chibwezi chiyamba. Tatipangeni like videoyo podina button limene limaoneka chonchi. Ambuye akudaliseni pamene mukupitiriza kuonera video imeneyi. Ndipase nambala ya abusa ako ndifunse. Kenako chibwezi chiyamba. Ayi. Abusa anga fone alibe. Yagwera madzi zulo mene amapanga baptize anthu ujeni ubatizo. Mene amabatiza anthu zulo yagwera madzi foniyo. Komanso nambala yawo ndayiwala. Okay, ndipase ya akulu ampingo. Akulu ampingo? Nawonso foni yawo yagwera madzi zulo mene amaonerera ujeni ubatizo. Chimene chili nchonena kuti abusa akubatiza munthu nde foni inachoka mthumba mwawo ndikugwa pasi. Mona. Nde akulu ampingo akuti tipulumuse foni yawonso inagwera madzi. Mona. Mwanjirena azikulu ampingo onse mafoni yawo agwera madzi zulo. Okay, zisavute. Ndipase nambala ya wina aliyense wa ku church kwanu ndimufunse. Ase usandikumbuse nkhani imeneyo. Apapa aliyense kutchalichi kwathu foni yake yagwera madzi zulo. Chimene chinachitika nchonena kuti mene mafoni akulu ampingo onso anagwera madzi ngati mamemba right anazifunsa kuti tsopano ife nde tizitani nawo mafoniwa. Maona nde anangoponyeraso madziso. Maona chifukwa ngati kunali ngati kukhuzidwa kuti abusa foni yawo yapita, akulu ampingo foni yawo yapita. Mwina chilipo chimene Mzimu Woyera afuna atani apange pa ubatizo umeneyo. Nde basi aliyense anangoponya mafoni madzi. Imene yasala ndeti ndi yangayi basi chifukwa chonena kuti sindinapiteko kubatizoko. Ine ndinali ku nyumba sindinapite. Nde chifukwa chake foni yanga yakhala ngati kuti ndi imene yasala. Blenaki, mayankhwako akundikayikitsa. Choncho benda kuvomera. Koma lero ndikamva china chilichonse chokhuzana ndi iweyo chokayikitsa. Chibwezi chathu chithera pomwepo. Okay, chabwino. Ineyo ndithokoze kuti watani wandivomera. Komano ndimafuna ndinene chonchi. Mudzi muno anthu samandifunira zabwino. Akhoza kuyamba kumakunamiza zina ndi zina kuti nakwatira chanchani, uziwa kale munthu ndi wovuta. Nde chimene tipange apapa tipanga madongosolo onena kuti tikwatirane mwachangu. Komano tipite kulumphi kulilongwe kunoko tichokeko. Wamveti mudzi munomu anthu ambiri amandiziwa nde sangandikambire zabwino ayi. After iwe ndi wokongola chanchani anthu akhoza kumapanga nsanje. Nde iweyo olapapete iweyo nyamuke inenso ndinyamuke aliyense asatione ayi. Mawa tipange madongosolo onena kuti anytime tinyamuke tipite kulumphi. Tizikakhala kumeneko sikuti nyumba ingavute ayi. Nakhalako nthawi ina yake ndimagwirako ntchito. Tikapeza pena pake poti tikafikira. Tipange zimenezo. Atati, amama ndituma ati mukasambe. Taonaniso chimwana ichi kusokoneza. Kodi iwe ukuzatani kunoko? Wakuitana ndani? Amama ndituma akuti munayiwala lingi yanu ya ukwati. Ndinayiwala lingi yake iti. Ndili ndi lingi ineyo. Ukwati wake utiwo. Chimwana ichiso. Kodi iwe umakonda zosokoneza bwanji? Ndakuza ulembe assignment ija ukamaliza uzigona ndi ubweraso kunokoso. Ayiso ndi mwana wabwino. Iwe mwana iwe. Awa ndi ndani yako. Awawa ndi bambo anga, ine ndi mwana wawo woyamba. Tsono ndi chani wanyamulacho? Ndi picture frame ya ukwati wa mama ndi atati. Wow, nde munaoneka tubwino twa Blenaki. Uyu mkazi wanu? Moni kwa mkazi wanuyo, ine ndapita. Kodi iwe wakuitana ndani? Umayenera ukhale kunyumba konkuja ndikupeze kumene koko. Ndakuza ndikupeza ndiwe ukandilondolanso kuno utanyamula chipicture frame. Wachisisiranji pa khoma paja. Iwenso ndi wachibwana bwanji amene ujayo ndimakambirana naye kuti akhale nzanga. Onena kuti ndizikagwirira naye ntchito limodzi ku office andilembe ntchito neyo. Iye uja mwanjira ina iye uja ndifuna akhale bwana wanga andilembe ntchito. Ndi wewe kundisokoneza basi
si umapanga soza chibwana bwanji sono ukatero ndi kuti ukauza amayi ako aja aziziwe nkhani zimenezi. Ase adadi musalire inu mamuna samalira. komano amayi ako anaganiza bwanji kukutuma kuti uyende wekha ukabwere kunoko komanso amakulola uzinyamula picture frame chonchi zosakhala bwino ka zimenezozo iwe tipange chonchi tikakafika kunyumba ndikakukwapula komano osayerekeza kunena chifukwa chimene ndikukukwapulira fande kuti zikakhala nkhani zinazo uzikangolira basi zikathere pomwepo. wawatu wawa Mr. Shop Speaker, Mr. Shopkeeper, zabwino? Yes munthu wankulu mwaso watu takulandirani mutigula chani? Bwana inetu ndabwera pa shop pano chimene ndikufuna njoti ndizitayisa nthawi basi kumacheza nanu komanso aliyense amene azibwera ndizimugulira katundu. Zimene zizi ndikupanga chifukwa chonena kuti akulu ndimayembekezera kuti ndikagulisa foja ndipeza 150 yokha koma ndapeza 500 chakuti ndi basi ndi chimwemwe aliyense amene azibwera ndizimugulira katundu. Zomwe zinakusowesane ndiosamanga nyumba bwanji muchoke palenti pachi. Akulu inetu palenti sindizachoka chifukwa akulu palenti ubwino wake ndionena kuti nyumba ikakubowa umatha kutuluka kukalowa nyumba ina pamene nyumbayo ngati ili yako ndikayamba kukubowa basi tumankhamo mwemo mpaka kaletu. Ine palenti ndizakhalapo moyo wanga wonse. Koma akulu inu ndachibwana kwambiri. Okay ndemwe ati mufuna muzigulira anthu yambani ndineyo ndigulireni. Koma akulu inu ndinosekesa mufuna mujeza mu shop yanu yomwe. Okay anza bwino ndikhoza kugulirani. Okay tipange chonchi bwa ineyo ndi ndizibwezi ziwiri Yasinta ndi Josephine bwanji ndiwayitana abwera adzatenge katundu wa 5000 kwacha aliyense. Zibwezi zanu mwanjira ina azilamu anga palibe kanthu mwapasi katundu wa 50,000 kwacha aliyense aziwe kuti inuyo ndinu weniweni eyetu osadandaula ndilipo mpano. Apo ndewa ayithatu mbali zikatero ndazi ndikuona kwambiri koma chonde akazi anga komanso abusa asadziwe zankhani. Osadandaula sindingaulule endi kuti mwina ndingokuuza akazi akwaja ndine sitimalankhulana sikutiso tinayambana basi timangodusana abusa akwaja sikutiso tinayambana koma basi timangodusana ndeya sikuti ndingauze osadandaula ndimasunga chinsisi. Okay ndi apapa ndikwalembera ma text kuti abwere koma alisi abwera munthawi yake. Yasinta abwera pano Josephine after 30 minutes kuti iwo osasadziwane udziwa kale. Osadandaula akulu alembereni basi abwere azatenge katundu aliyense mumpakirire katundu wa 50,000 wina 50 komanso mukhoza kungoyika 80,000 wina katundu wa 80,000 winanso 80,000 basi aziwe kunena kuti inuyo mmacheza ndi anthu odziwika. Of course sikuti munditchulayi angoona ngati kuti inuyo basi yetu tapangani zimenezo. Mbambande ndeshopu ithatu imene